Nuam i sa e guai. I lasak dan. Ka labu pha lo hi kei leng mata. Kei zong dawng khat khawng. Ai, la pat tawp dong, dawng khat zong lot ngah lo zia, ka zak ki piatana peuhmah hi ve. Khai le tuni in ah, New Year's Eve day ni in ah, ei teng leiliai bang cidam takin ah hun ngah khawm thei manin ah lungdam hang ei. Project tha hong slide hong thu in ah. Tuni in ah i lungngaih khop ding, tha i lak khop ding tomcing in ah, why should we worship God? Why do we worship God? Bang hangin ah Pasian biak kul a, bang hangin ah Pasian bia hiam cih. Ya, do koih kei kha ing in ah. Tua tomcing lungngai khawm nuam hang ei. A masa in ah worship cih pen a zaipi hi in ah. Tua i tut ngeingai, Topa zahtakna tawh a biakinn i pai a i tut bek zong biakpiakna hi khin in ah. Pasian ading i sep i bawlnate zong biakpiakna hi in. I zi, i pasal, i tate adingin a kitangsamna tuamtuam i sepna zong biakpiakna hi in ah. Biakinn ah, biakinn puah ding ahi zongin, huan ding ahi zongin, i sep khempeuh zong biakpiakna hi in. Phatna zong biakpiakna hi in, lamna zong biakpiakna hi in, music tumna zong biakpiakna hi in, khuangte, zamte tumna zong biakpiakna hi in ah, daktalte tumna zong biakpiakna hi in ah. Inn lamah kigen, i khepi muk bek i tat kheuhkheuh zong biakpiakna hi cih dan khat in ah. Bek tham lo in ah i sumpi piakna zong biakpiakna hi in. Biakpiakna pen tampi tak zai mahmah hi. Tua le tuate sungah hih worship i cih pen, why do we worship God? Bang hangin en Pasian bia? Ci-in ah tuni in ah lungngai khawm nuam hi hang. Hai le ute naute, tu laitak leitung thupiangte en le hang, Christmas Eve ni bekbek, December 24 ni in ah US ah khuahun teng sia in, koikoi ah natna ni khat bekbek in ah hong khang kik in ah, Ohio State zong ahi ciang bang hi in ah, 25, 26 hong hi to kei in, natgual tawh, Covid tawh, bang maw cih i theih loh natna tuamtuamte om in ah, i Kawlgam khuahunte en leng ahi zongin ah, gam mundang tuamtuam khuahun piangte en le hang, hih news source khempeuh en le hang, tuni in ah ngaihsun pak le hang, leitung khuahunte i ngaihsut ciangin ah, lungmanhuai in zong, lauhuai in zong, patauhhuai in, ngaihsuthuai mahmah thu tampi tak om hi ci-in ah. Nidangin a ngaihsut ngei kei phial, nidangin a i phawk ngei kei phial zongin ah, nidangin ah hih thu in ah i lungsim hong linglawngsak ngei kei phial zongin, nungkum in ah Happy New Year ci-in, nungkum sawnin Happy New Year ci-in deihtakin a dawn hang a, khat le khat thupha kipaih in, lametna lianpi tawh kum thakte kantan zel in ah, ahi zongin leitung khuahunte i ngaihsutsut ciangin ah, thupha i kipiakna le i lametna, i kideihsakna dan in ah hong pai lo zaw thei in ah, tua khuahun siatte kawmkal pan tuni in ei, nang le kei in ah, hih hun sia kawmkal bang khamuanna, bang lungmuanna, bang lungkimna, lungkimna i cih pen, lungmuanna i cih pen, a hoih khempeuh tungah zong kinga khol lo in ah, haksatna tungah zong lungkimna, gentheihna tungah zong lungdamna, kim le pam a linna launa tungah zong lungnopna. Tua hi lamdang mahmah. Tua in ah bang hiam cih leh, koi pan hong pai hiam i cih tak ciangin ah, i lungsim tawng pan hong kipai in ah, i lungsim tawng pan hong phulkhia in ah, tua in ah Pasian biakpiakna hong pia theisak hi. Tua Late 57 tang 7na. Late nambat 57 tang 7na. Ka lungmuang hi, ka lungmuang hi. La ka sa ding a, nakpitakin ka sa ding hi. Amen. Hehpihna tawh hong zui un. Late nambat 57 tang 7na. Ka lungmuang hi. Pasian aw, ka lungmuang hi. La ka sa ding a, nakpitakin ka sa ding hi. Tua Pasian phatna tawh khut beng zia ding a, ute naute. Khut beng zo, phatna la sa zo. Sa mawk mawk lo, nakpitakin la ka sa ding hi ci. Kim le pam dena i gen, i zak, World News Source kawmkal ah lungmuang zo, nakpitakah Topa phatna la sa ding cih tua in ah biakpiakna hi. A bulpi khat hi cin gen nuam hi hang. Tua le khatna en le hang, what is about God? Tua le i biak Pasian pen maw, i biak pen Pasian ahi hiam? Worship is about God. Tuni in ah i biak in ah Pasian ahi hiam? Pasian thu mah hiam i biak? Tuni in ah lungngai khawm dih hiam? Ute naute, taktak biakpiakna i cih pen, i biak pen a taktak hih biakpiakna i cih pen ei thu hi peuhmah lo in ah, ei le ei, ei nopsak bangah a kibia hi peuhmah lo in ah, ei nopsak dan a kibia hi lo in, i biak pen Pasian. Worship is not about us, but about God. Ei nopsak dan a kibia hi lo, ei lungkim dan a kibia hi lo in ah, ahi hang i biak pen Pasian a kibia hi. Tua ahih manin ah Pasian lungkim nading, Pasian deih banga biakpiakna i neih ding pen i bulphuh nading thupi mahmah hi. Ahi zong i theih dingah Pasian in ah ei biakpiakna pen a kisam lua hi lo hi. A kisam pelmawh hi lo hi. Hih mun lian ah maw, theology nam khat hong suak in ah, Pasian in ah ei biakpiakna pen a kisam pelmawh hi lo hi. A kisam hi lo hi. Ahi hang ei kisam hi hang. Na ngaihsun lai uh. Pasian pen ei biakpiakna a kisam hi lo. A kitangsam lua hi lo. A kitangsam pen ei. Bang hang hiam cih leh, ute naute, Pasian pen tun en ziah Christmas holiday ci-in ah, tak zem in ah, zepzep tak ciangin ah, i biakinn pen i zep ma sang hoih zaw hi ve. Ei mihingte mahmah zong zingsang i maiphiat ma le i maiphiat khit kilamdang hi ve. Puan hoih i silh le i silh ma kibang lo. Dentang pau kap in a biakinn mai pan a, na puan tawh kilawm teng ci. Bang hang maw ka ci, Bill Gates zong hi dan silh ci sa. Kei zong bel na mel hoih tuni ci ba. Tun den ciang kikhop tua ciang ka leina gen lai ding kai ba. Tua dan mah in ah i kizep le i kizep loh pen kilamdang ahi ve. Zanlup puan khawng tawh ki-etlawm lo khol lo ahi ve. Tua ahih manin ah mihingte zong biakinn ah zong na khat peuhpeuh hih limsoi neng khawng zong zem, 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 zem leng leng hoih in ah, zem kei leng hoih lo. Tua pen nate dan in ah, Pasian pen tua dan hi lo. Pasian pen ei phatphat tak ciang amah minthang semsem cih dan hi lo ei ve. Hoih semsem, lian semsem cih dan hi lo Pasian. Tek taka thaneih zak ho lei nam kei na. I phat tak ciangin amah pen minthang semsem in min oi. Pasian pen van le lei piangsak pa. Pasian pen ca ci dan amah a za bang khang kei. Nidanga bang ciang hiam aw kha tang inah i phat tak ciang ZCC Columbus pawlpi inah deihtaka Late Lai Siangtho sung om dan a nging theihna khempeuh tawh phat kei. Pasian minthang semsem hi lo e. Pasian pen zani tuni a tawntungin a kikhel ngei lo Pasian hi. Amah pen a kipat limlim a, a minthang khin, a lian khin, a hoih khin, a kicing khin. Ei phat mana amah kicing zaw hi lo. Ei pahtawi mana amah lian zaw hi lo. Ahi zongin ah, en amah i phat ciangin ah, ei kikhel hiang. Ei kilamdang hiang. Ei khangto hiang. Ei hampha semsem hiang. Lungnopna nei semsem, khamuanna nei semsem, nuamsa semsem, Pasian ki hong it zosak. Khat le khat zong mawhna kimaisak zo. Pasian biakpiakna sungah i bawl tak ciang nuam semsem, nuam semsem. Tua ahih manin ah i biakpiakna taktak pen, tenate, Pasian adingin ah en a bia hi lo. Ei ading Pasian a bia hiang ci tuni-in ah gen nuam hiang. Tua ahih manin ah i biakna zahzah Pasian pen bel kibang den ding a, ahi zongin nang le kei pen kilamdang ding hiang. Khatna tua gen nuam hiang. Nihna, worship is about attention. Biakpiakna i cih pen attention cih ciangin ah mitsuan. Mitsuan, mitsuan. Kawlte pau le အာရုံစိုက်. Limtaka ngaihsutna, limtaka lungngaihna. Thudang tuamtuam, mundang tuamtuam, khuadak kawikawi lo. Ngaihsun kawikawi lo in ah limtaka lungngaihna. Tun ei teng sung pana kei zong dingin ken thu gen in ah, nong et ngingei na uh pen tua pen biakpiakna i a symbol nam khat ahi ve. Tua mah banga kim le pam ah a ging tuamtuam om kha ding, i ngaihsut tuamtuam om kha ding, i hihnop tuamtuam om kha ding, i gil zong kial ngiungeu kha ding. Tuate kawmkal panin ah tuate pen kimangngilh bawlin, tuate kitheihmawh bawlin, tuate pen masak lo in ah Pasian mah ci-a i lungngaihna tua in ah biakpiakna hi. Ute naute, biakpiakna hi. Biakpiakna hi hi. Tua man tua biakpiakna i cihna in ah bang, biakpiakna in ah bang kilamsak hiam cih, bang kilamdangsak hiam cih leh, Korin nihna a lian 3, a neu 13 le 18na. A maitang panin a vangtang a beilam Israel mite in a muhkhak ding uh a deih lohna in Moses in a maitang puan tawh a liah bangin a gamtate ka hi kei uh hi. Amaute lungsim khauh uh ahih manin tu dongin bangmah thei tuan loin om uh a, thuciamna lui laibu a sip uh ciangin puan tawh liah bangin bangmah mu thei lo, thei thei lo uh hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciang bekin a muh theih nadingin a kiliahna puan a lakhia pan ahi hi. Tuhun dongin amaute in Moses thukham laibu a sim uh ciangin liahna puan in a lungsim uh a liah lai hi. Ahi zongin Lai Siangtho in Topa mai-ah Moses a pai ciangin a kiliahna puan a lakhia hi, a cih mah bangin Topa lamah mi khatpeuh a kihei ciangin a liahpuan kilakhia hi. Hih lai munah Topa cih pen Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho a omna mun peuhpeuh ah suahtakna om hi. Amen. Te naute, tua ahih manin ah i biakpiakna pen Topa i mitsuan ding, Topa mah lungngai ding, meditation, lungngai ding, mitsuan ding, aw, Topa nang hoih lua si cia, Topa nang hoihna nangmah hang bek hi ci-in mitsuan a, tua i biakpiakna in ah. Dena i gen biakpiakna tampi tak om in, tua biakpiakna i piak tak ciangin ah na dangte, na dang tuamtuamte a nihna thumna koih in, ahih kei leh nawlkhina, Topa mah ciah i piak, Topa ding mah ciah i sepna, Topa mah ciah i phatna, Topa mah ciah lamna dianna kipan i biakpiakna khempeuh pen biakpiakna i piak tak ciangin ah, tua biakpiakna munah suahtakna om in, Kha Siangtho tawh kidim in, biakpiakna pia semsem le Kha Siangtho tawh kidim semsem in ah, Kha Siangtho kidim, Kha Siangtho tawh kidim semsem ahih ciangin, ci le sa deihna, leitung nate, leitung lungsim lunggulhna, ci le sa lunggulhnate kiam semsem in, Kha Siangtho tawh kidim semsem ahih ciang suahtakna om. Nuam semsem, lungkimna, lungdamna, daihna, nopsakna, kilemna, kithutuahna, tuate pen Kha Siangtho tawh kidimna munah om hi, ci mawk ahi ve. Kim le pam ah tawh le dena i gen, hih news tuamtuam le thusia lasia om maw? Om lo maw? Om lo. Haksatna tuamtuam om lo maw? Om lo. Ahi zong biakpiakna i piak ciang, tuate kawmkalah biakpiakna i piak tak ciangin ah, Kha Siangtho tawh kidim semsem in ah, Kha Siangtho i omna munah suahtakna om in, lungkimna om in, lungdamna om in, lungnopna om in ah, damna zong om in, mihingte le ci le sa i lunggulhna, ngaihsutnate khempeuh tawh a kilehbulh ahi Kha Siangtho deihnate khempeuh tua munah om hi, ci-in ah tua gen nuam hi ing. Tua ahih manin biakpiakna hi cin, khatna, worship is about God. I biakpiak i cih pen Pasian a kibia hi in ah, Pasian i biak hi in ah, ahi zongin a taktak i biak laitakin, amah i biak laitakin ah, en i biak manin ah amah a kilamdang semsem ding hi lo zaw in ah, amah bia i hih manin ei kilamdang semsem ding i hih lam tuni in ah a thak gen nuam hang a, biakpiakna i cih pen i biakpa Pasian mitsuanna, limtaka ngaihsutna, thu tuamtuam, ngaihsutna tuamtuamte sangin amah letsak zawkna, mitsuan zawkna hi in, tua bangah i biakpiaknate hangin ah Kha Siangtho lungdamin, Kha Siangtho tawh kidimin, tua bangah biakpiakna ah suahtakna omin, damna omin, lungnopna omin, khamuanna omin, lungdamna zong omin ah, nopna daihna om hi, ci-in ah gen nuam hi ing. Tua manin tuni worship night sungah i biak laitakin worship style tuni bang hun dangah i neih ngei nai loh mah tawh style tuamtuam, a vekpi in ah a style a dan a kibang lo hi in ah, a vekpi in ah biakpiakna hi. Tua i biakpiak laitakin ah, khatna, Pasian i biakna. Tua Pasian i biakna pen nang a ding, kei a ding, ei a ding na na hi ngei. Tua i biakpiak laitakin ah amah mah lungngai in, amah mitsuan in ah, amah attention pia in ah i biakna in ah biakpiakna man hi cin tuni in ah tomcing tawh kian thawn nuam ing. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.